Pisan lah tau ikhlas wis selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tau ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angel ra karu. Mulane Nabi Ibrahim diarani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip mau cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimah thayyibah fi aqibi ing dalam anak turun. Dadi Ro Ismail playon iki sing terusno tauhid, Ro Ishak playon. Ora kaya kowe, wae sing terusno pabrik. Sesuk ora anak playon iki sing terusno goblok kuwi. Bareng anak goblok tenan pinter dong kok persis. Dadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane terus sujud. Ngene ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Lah sampean nak takok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur. Gharur itu banyak nipunya. Itu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik, misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditarik sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rohin, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi cek kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihi. Dunya rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya enggak jajal misalnya. Wah, nah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus gue setruk iso, setruk duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus gue kecelakaan. Terus impoten apa ya? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, suwehak perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepake gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan gelem. Kowe tak ajari waras kok ora di rumah. Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tak warai kan yo di duwe akeh ya terus yo. Wedokane ya gelem pas sampe kelon ra ono gempa, sehat. Sing wedok ya pas sapian, apa nek? Gak ono anak rangis. Gak ono cecek ceblok. Sampe kelon cecek ceblok ya ra sido. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba. Misalnya kowe di bojo ayu pe kelon terus diceritain Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, ora sido. Kalau sering dimarani ngomong sing pesimis. Kok jare Jawa pe tenggelam. Lah kok jadi Jawa. Nak tenggelam yo piye, nak ora yo piye. Ora tenggelam yo tetep mati, aneh wae. Ora di tauhid tak kok. Tak iman nah, tak syahadat no tak kok. Memangin arah tenggelam terus kowe gak mati. Rungono ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak donya gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh ning Jakarta terus Indonesia chaos, apa ibu? Kerusuhan kayak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong gitu aja. Uang banyak, terus ya keadaan apa? Aman, siap gempa, oksigen tersedia,
kebutuhan pangan. Wah, itu sing iso apa tok alhamdulillah. Jadi eling-eling ya. Jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku, kowe ndek kuping sing mbok krungu iku kok sapa. Kowe duwe mripat sing mbok delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahum ma'allah, pada Tuhan yang berperan. Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamu, terus bumi mengalami likuifaksi kaya ning gone iki. Sulawesi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. Aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamu. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sadq. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab, zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sadq. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngintikan ayyak sifat bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumet. Tamur maknanya melumet. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Itu pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, dong. Allah ingatkan, ayyak sifabikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Esuk tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Tak nganti ngamuk tangga sepundi Gusti. Itu kudu syukur. Nak bojomu njaluk dhuwit ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine koyo apa nak njaluk? Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isin kok koyo apa. Dadi mestinya bojomu ngamuk, pinter terusno. Lho kok iso pinter Mas? Lah iya, ngamuk tepat sasaran. Jan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku bener ngamukmu. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Paham, rungokno tenang. Jadi datun itu cara bahasa Arab, datis sod ibumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer, memang harus didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat Al-Baqarah, amin tuman fisama ayyak sifabikumul ardo faidha ya tamur. Dielengno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah yang ngelengno. Kul aro'aitu min asbaha ma'ukum gharon famay ya'tikum bima imain. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah, saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus famay ya'tikum bima imain. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya sedunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan gawe rumus, tiap ganti menteri ganti rumus. Presiden gawe rumus, ganti presiden yo ganti perlu siji apa untuk KTP gue ger. Lah misalnya bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku. Jare wong sing wis makmur, kowe rong presiden aku wis sugih. Jare sing melarat, ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep apa sing atur dunya apa. Tapi tetep aja golput ya, maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Lah nek tauhid wis bener, kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Yang penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gus Dur paling masyhur. Gus Dur guyon paling masyhur. Dulu ulama-ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma illatihi. Hukum itu berputar sesuai alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma ujratihi. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al-hukmu yaduru ma illatihi, itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma ujratihi. Sekarang opahe piro terus wani piro. Iku
musibah kan sono al hukmu ya di rumah ujrah. Dieling-eling. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah nggih ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono. Wong tuwa ya ora ono, anak ya ora ono. Sing ono namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil. Sing ngandalo kanca ora ono. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'u min akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu. Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas itu selamat. Dewi ulama-ulama kue ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tak wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku yo lali. Kok ikhlas. Ane masyhur bapak sering cerita. Biyen guyonane mung bapak kula mbah kula njenengan keluarga lah. Mbak Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Ya kanca nak utang jangkar. Sum, gayamu jog santrimu akeh kowe wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh. Ya pertama isin suwe-suwe lali. Lah pas lali iku aku ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin diteluk santri akeh kok langsung mlayu. Kedua ya mungkin isin. Suwe-suwe kan lali. Lah pas lali iku ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji, sesuai kan lali. Pokoknya anggar waya ngaji juga kitab berangkat. Pertama kan enggak, pertama akan perhitungan. Itu orang ikhlas. Nah lali itu ikhlas. Mau mana paham tambah ikhlas. Kan gak dikarep tuh. Jadi utama ikhlas juga duit. Jadi eling-eling ya. Jadi barang batil itu ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 gak tahu wujud. Yesus pangeran ora tahu wujud. Lata Uzza pangeran ora tahu. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yuhyi. Jadi barang batil ora tahu wujud. Maknane nak sing nganggep wujud akeh tapi hakikate gak tahu. Gak tahu. Paham ya? Jadi kok wow 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, maksudnya Nabi tentu gak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salahe wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik, ngarep matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 4 utawa ngedan ditulis 18 malah. Paham ya? Jadi artinya ini barang salah ora wujud, tapi wong salah gue pirang. Tapi nak barangnya tetap ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi gue coba bantah aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nak kekafiran itu udah ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan, legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu enggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18.